Jamrock Home presents The Chosen One, Jamaican movie full, starring Sister Petra, Ethic Boss. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Lord, I need a word. I need a word today. I need a word, Lord. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise up a standard. But a how that scripture this drop inna mi spirit so? Well, mi know seh my God will fight fi mi. Anything at all deh happen, my God will fight fi mi. So, nah gi miself no trouble. But that's strange though. I wonder wah Petra she deh do outside. Dat likkle gyal, I hope she do wah she haffi do inna di morning, yuh know. And nuh mek mi and her have nothing at all this morning. God is good all the time, all the time. God is good. Yuh know seh I want deal wid something this morning. I want to deal wid something, yuh know. I wonder if I coulda go before Jeremiah wake up. Him eat him breakfast already and all a dat, but I wanted to check my sister. But him nuh like mi fi walk up and down, so yuh know wah, mek mi just lay down and relax miself. If him ever know seh mi nuh inna di bed, hell and powder house. A so fi mi husband tan, man. This a man yah a something else. Mi bununus. Look like him tired. Oh, Lord. Lord, I want to thank you for this morning. I thank you, you know. You're so good to us, you know. You're good, you're good, you're good, you're good so till. My God. When mi look and see weh mi and this a man yah deh come from, nuh nothing normal, yuh know. We go through hell and back. But all a dat, we standing strong. Mi baby, we standing strong. No weapon formed against us can prosper. It never prosper. We have so much fi give God thanks for, yuh know. Is who could be calling up? A who this? Hello, morning. Aaron? Is what happen now? Why you calling us? We are good, you know. We very good. Your father relaxing. So what is the problem now you calling? You coming up here today? That is strange. What you want now? Seh you want to come up here to build a house? No, no. So what happen why you to the house down there weh you build fi you and your woman? Eh? You nuh build house and buy goat and all kind a sin ting and seh a fi you and your woman down there? So why you want to come up here to come build up here? I don't think it's a good idea, you know. Fi how many years you leave me and your father and your sister up here, and you don't turn the black a your eye up here, and now you're calling me and telling me that you're coming up here to build? Is what happened between the two of you? Nothing. I don't, that nuh sound right. But out of the blues, you calling me and telling me that you want to talk to me and your father. You think I am going to wake up my man, eh, to talk to you? Eh? And when you down there and all a dem tings deh deh gwaan fi you, you never call we yet. And now you calling. All right, well, come to think of it, you are our son already, so If you want to come and build, that is fine. But I still would want to know what you and your woman have down there, because you build house give her. And everything you give she. Eh? Everything you take up and give her, and now you want to come up here. You ever... I was going to say something, but you know what? I'll leave that for another day. I'll let your father know that you're coming. All right? So, don't worry about anything, man. I'll let him know and hear what he's saying about it. But I think he will be okay with it. And Petra, she's okay as well. You don't ask, but I'm just letting you know. All of us is, yes, we good. All right, mi case and come. Mek we hear what you have to tell us. No problem. All right, later. All right, good, good. Hey, hey! Jeremiah? Honey? Jeremiah? Lord have mercy, look how you sweating. Time hot. Wake up, wake up. Well, no, no, why? Hey, your son just call, you know. Look how you sweating. Oh, Lord. You sweating, man. Hot and tired. Your son just call, you know. Which son, my wife? What you mean by which son? Errol just call. Call for what? Calm down yourself, man. Calm down. Him seh him coming up here, you know, today because he want to build a house on our house. So, I tell him to come. What you really saying? I said Errol come here, yes, to build where? He said he want to line out something because he's planning to build. So what about the house weh him build inna country and him and him gyal a live happy? Eh? He don't build where? He want to build something where we live. That's what he said. So why you behaving like that, like he's not our son? He's coming to spend money. I don't agree with that. What you tell him seh? Mi telling you that our son is coming up here because he said he want to build something. What you tell him seh? I told him that it is. I told him that it is okay. I will talk. So why you never wake mi up and mek mi talk to that good fi nothing boy? I didn't want to be a bother to you because you see the same thing then if I wake you up, this is how you were going to talk to him. So him change him mind, he wouldn't come and spend any money up here. Mi wife, Errol don't give us a dollar, you know. Only thing Errol cater about a him and him woman. You see how much goat him buy gi him woman? Everything a him woman. So what kinda fire Errol inna right now mek him waan come build house up yah so now? Then look here. If you don't listen to what he says when he come, how you're going to know? You think that he's going to tell us over the phone? He will not tell us over the phone. Well, mi wife, you see the house weh we inna now is our daughter Petra house, right? And any building in this yard is must be Petra building something. I'm not approve of Errol leave from when they come and a build yah. So you want him spend the whole of the money with the girl? Well, you want the girl get everything and from them down is the girl getting it? Yes. I don't agree with that. Well, I am not in agreement with you. If Errol plan to come here to build a house, him only gonna build it in vain because that house a go be fi mi daughter. Because remember seh she is mi favorite, you know. You don't have to tell me that she is our favorite. But that doesn't simply mean that because she is our favorite, we son can come build something on it. You don't know what deh happen to him down there and we want fi hear it. And you don't make him spend all of the money fi the woman alone. I don't think. So you think that Petra is gonna approve of that? Fi him come show off himself inna the village fi everybody start look up to him? I don't know. And recognize our daughter? Huh? Well, all you do, you go to Petra and find out about it. But anyway, who is Petra fi Petra stop him bredda from build a big nice house for us? A Petra run here. A Petra name on the will. I don't say no, so but what I'm saying, if Petra don't approve of it, well, too bad. Right? Petra is going to be approve of and Errol is more older than Petra. Well, mi wife, a will everything in Petra name. Don't yuh think that everybody know? Errol don't have anything here because him gi di old gyal down deh so everything. Yuh don't even know what happened to him. Why him never mek a foundation here before him go a somebody else yard go mek a foundation? When him lef yah, him never have nothing. Yuh never know. When him, anywhere him deh a have something, him shoulda come yah so come lef something too. Before him go hitch up and build much house gi woman. But that's what he said he's going to do now. He down there and now that him have a likkle change, him seh him waan come build something on di house. Why yuh making a big fuss over that? Is your son, yuh know. Not going to come here and show up mi daughter. Right? What yuh mean show up our daughter? How yuh mean? Ata, nothing nuh wrong with mi daughter. Mi daughter nuh start build yet. So when him come and start build pon di house, everybody nah go waan fi give him fame and fortune and mek mi one and only daughter look bad? She not going to look any way. She not going to look any way because people gwaan seh, well, at least him leave di village and then him come back with something. And know what is di problem, yuh know? Is di money is di problem. Di money is not di problem. Yuh only thing inna yuh head seh him a gi di woman everything down deh so and yuh want a piece a di pie. I don't want none of di pie. But I don't want nothing from him. Him can stay down deh and gi out di whole a him pie. I don't want anything from him, but all I am saying that he's down there spending up all di money with di likkle gyal down deh. A dat mi deh talk bout. And him don't even set a foundation yah so weh him come from. Yes. So what I am saying, him can set di foundation and go back, 'cause it's not like we want him fi tan yah. 'Cause him cyaan tan yah. So if him set a foundation here, him nah go waan come yah so with even di gyal and dat, and I'm not gonna approve of that. Come where? Come where? We not going to mek dat gyal come deh. Because we need to sit down and discuss this very properly, yuh know, mi wife. Is di gyal mek him tan so, yuh know, yuh nuh know seh from him pick up dat gyal deh him change. Yuh nuh see dat? From him pick up di gyal. And all run gone go a marry. Yeah, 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 yeah. Cho, y'all a get mi stomach. Run gone go a marry. Yuh nuh see mi even go a di wedding. That's the reason why we don't go, because we don't like di gyal. We nuh like di gyal because we know seh di gyal weh up to something for a long time and di gyal force marriage to him. It's just di money she waan fi creep. Dat good fi nothing. If dat girl was a good girl, every time Errol get pay, she woulda send a likkle money come give us. Yes. Even if it seh, yes, your mother and father eat up there. And maybe dat gyal taking di whole a di money giving fi her parents dem and fi her family, yuh know. So what yuh expect? What yuh expect? Dat is what dat gyal doing, yuh know. Yuh nuh see di big old house weh him build? Huh? I understand what you're saying, but as I am saying then, if di gyal deh tek everything give fi her parents and fi her people dem, why not mek him come and spend and build something good pon top a dis and mek dis a place look good? And then we mek it. Yuh all have mi a sweat, mi wife. Mi all a sweat, mi wife. It is something to sweat about, but this a conversation yuh have mi a sweat. If Errol do come yah and mek something, mi wife, him nah go live long. Him nah go tan yah. Because mi haffi get rid a Errol. Of course. Right? But that's what I'm trying to say to you. Just relax yourself and just play the game soft and silky and nice. Mek him think seh all is well when we know what we up to. Him have to fix up our house 'cause di place waan fix up. Yuh nuh see dat? Di people dem look pon we bad inna di village, man. I never sweat so much inna mi life, mi a tell yuh. Watch mi husband, mi know, man. But wah mi a seh, di people dem nuh like we inna di village and dem always look down pon we and think seh we live inna di worst house. So when dat deh bwoy come up yah and fix up di place now, then we run him out. But yuh cyaan deh seh blow steam like a dragon, sir. Well, yuh understand wah mi a seh? Where's Petra? She outside, so yuh can tell her about it because I don't think this gonna sit well with Petra, yuh know, mi wife. But I know dat likkle gyal. I don't think this gonna sit well with her. Anything sit well with her. Anything, to be honest, anything sit well with she. She quarrel over everything and think dat seh she's the queen. Is the way how yuh broke her. Where is Petra? I seh go and look for her. I will stay right here until you come back. Yuh hear mi? Mi wife, yuh shoulda wake mi up before yuh jump. All di time yuh jump and go and do things behind mi back. I am sorry, my husband. You don't need to be in any argument with me. I'm sorry about it. If Petra don't agree, well, yuh can call him and tell him don't come. But listen mi, tell him don't set a foot in dis yard if Petra don't agree. So what? Di young man seh he's on his way. I don't know what my husband talking about. Watch out, watch out, watch out. Petra? Yeah, what, mi daddy? No, no. Watch out. Jump. Jump over it. Jump. Yuh alright? Mi deh, a deh play one game. I don't know how to tell yuh dis, Petra. A wah happen now? Wah yuh mean by yuh nuh know wah fi tell mi? Errol just call yuh mother, yuh know. Wah Errol call mommy fah? Wah him call her fah? Eh? Errol just call yuh mother and tell her dat him coming up here to build. Build which part? Build which part? Him nah come up here come build nothing here, yuh know. That's what I just tell yuh mother. Him nah come up here come build nothing here, yuh know. After him and him gyal down so, and dem nyam all a di money weh dem have and dem nuh business wid unu, unu don't mek him come up here come build. And when him come up here come build, fi mek it look bad pon mi like a seh mi worthless. So people don't seh him come back here wid money and mek mi look like mi a old cruff. That's exactly what I tell yuh mother a while ago, Petra. Him nah come up here come build. Oh, fi come mek mi look like mi a old cruff inna di place. Listen mi, nuh bother come to mi wid dat, yuh know. If him come up here, yuh know, yuh gwaan see wah mi do to him. A dat mi deh tell unu, unu better go warn him, tell him seh nuh come up here, yuh know. Oh, because him want people fi come chat mi now and seh mi worthless. Eh? A because him want people fi come seh mi a old cruff inna di place. Petra, I know dat yuh going through a lot, yuh know, Petra. And I tell yuh mother, I seh yuh not gonna agree wid dis, yuh know. Mi nuh agree wid it. Oh, but if him come up here, yuh see wah mi do? Mi poison him. A dat mi deh go do, mi poison him or do him sitten. But Petra, it's yuh brother, yuh know. Mi business. So What I was saying then, Petra, right? Let him build di house and then we get him out of di house. Yuh would get dat house, yuh know, so instead a yuh a go spend much money fi build di house, right? Mi nuh, yuh wouldn't have to spend a dollar. Mi nuh care. But di point is, wah mi deh try fi seh to unu. Mi seh when him come up here, everybody don't look pon him like seh him a king. And mek mi look like seh mi a dem good fi nothing gyal. I understand, Petra, but it's not for long, yuh know, mi daughter. It's not for long. Mi nuh waan see him. Mi nuh waan see him. And yuh and mommy dis. Petra. Mi nuh waan hear nothing from unu, man. And yuh and mommy dis tek wah him seh and mek him don't come up here fi mek mi look bad. Because I woulda give him it left, right and center. After unu seh yuh mother inveigle wid him. And unu seh mi a him favourite, and unu mek him don't come up here fi mek unu favourite look bad. Eh? Petra, if it's up to me alone, dat bwoy wouldn't set foot on dis property. Well, go tap him from come up here. Go tap him from come up here. Is unu gwaan see wah mi do wid him up here, yuh know. I bet unu gwaan see wah mi do wid him. Unu gwaan sorry seh him come up here. Oh, mi tired a unu. Well, Petra, mi a go tell yuh mother seh yuh seh no, right? As simple as that. Gwaan weh unu deh go, because unu shoulda know better than that. Oh. A fool daddy and mommy tek mi fah, yuh know. A fool dem tek mi fah. Oh, just because di bwoy deh come up here wid likkle cabbage, dem waan come diss mi. Eh? Fi people look away pon mi. A dat dem want. And dem nuh like him, but all of a sudden, because him seh him deh come build, eh? Dem a come tell mi, and a kin him teeth, but yuh nuh hear seh di bwoy a come up here come build. Want people fi mek mi look bad, eh? Fi people seh mi worthless. But come fi think bout it still, yuh know, it sound like a one good idea too. Yo, yuh know seh mi a go really mek di bwoy build di place though. Because everything already inna fi mi name. Wah mi a stress bout? Mi nuh mek di bwoy build di place and then why? Mi see mommy gi di rat dem sitten and it suck out di rat dem and kill dem. When di bwoy done build di place, a dat mi deh go do to him. A dat mi deh go do to him. Oh. Alright then. Since as him waan come up yah come build house, him gwaan build it and him gwaan see who gwaan get it. Daddy, wait deh, hold on deh, mi have sitten fi seh to yuh. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just worm through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear the path and the way fi mi Lord right now.